Li badaus de faucon. Un còp a Faucon i aviá un bonòme que rassava una brancha que i èra assetat dessús. Mas aquò ne'n passèt un autre, a còp de gordit, pardí. E diguèt: «Mès mon brave òme, li, vos anatz tombar!» «Mès coma vai, ditz, que me vau tombar?» Ditz, «risque ren, ai», ditz, oi! «A ben, ai, lo veiretz ben.» Au bot d'un moment que l'òme partèt, e puèi l'autre rassava, rassava la branca, que i èra assetat totjorn dessús, tot en un còp, brau, bala, au sòu. «Ah, aqueu es deu èstre un devinaire», ditz. «Lo vau anar trobar e i demandar quora que morirai.» Alòrs vaquí que vai trobar aquel òme, e ditz: «Pusque siatz sorcier», ditz, «deuriatz me dire quora que morirai.» L'autre, qu'èra pas un colhon, i diguèt: «Quand ton ase aurà fach tres pets.» A ben, vaquí, lèu, aqueu, pardí, atalèt lèu son ase, e amb aquò, vaquí que partèt, e tot en un còp que l'ase, pompe! «Ai, ai, ai», ditz, «plus que dos», ditz, «plus que dos.» Ah! Tot en un còp, pam, mai un pet, ai, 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 ditz, «plus qu'un», ditz, «plus qu'un. E ben, siáu mòrt, que poiriáu faire?» ditz. Ai, ditz, «i vau me metre un bochon au cuòu.» A vaquí que metiguèt un bochon, e amb aquò que l'ase aviá enveja de petar, mès se gonflava e se gonflava aquel ase, e se gonflava, tot en un còp lo bochon partèt, i piquèt dins sa peitrina, e l'autre tombèt mòrt, ma foi. Que faire? E ben, l'anèron enterrar. Alòrs, per anar au cementèri, i aviá dos camins. Alòrs, sabián pas quau te prendre. E un que diguèt: «Coma poiriam faire?» Alòrs lo mòrt se levèt e diguèt: «Ve, dins mon temps, dins lo temps, passaviam d'aquí, ara que siáu mòrt, passatz d'onte voudretz.» A Faucon, un còp mai que li badaus son de mostres. N'i aviá un que i aviá a son jardin, i aviá un d'erbon que i fasiá de mau, mas alòrs lavorava de pertot. Alòrs i aguèt mai còp de gordit que diguèt: «Mès mostre, aganta-la, e amb aquò te la fau enterrar viventa.» «A ben, vai ben, vau faire coma aquò.» Alòrs se metèt a l'espèra aquí. Mas aquò agantèt lo d'erbon. Ah, siguèt content. «Ai», diguèt, «te vau faire sofrir. Vese aquò, te vau enterrar vivent e amb aquò, ai, crebaràs.» E çò que faguèt, enterrèt lo d'erbon. Mas aquò, quauque temps après, i aviá un aigle que agantava li polas. Alòrs, l'agantèt puèi que l'aigle. E anem, alòrs, mai còp de gordit que passèt, i diguèt: «Mès de qué vos anem faire d'aquò?» «E ben, ve, lo vau, ditz, enterrar, ditz, coma lo d'erbon», ditz. «Malurós», ditz, «fagues pas aquò», ditz, «per lo faire sofrir», ditz, «te fau montar a la cima dau clochièr e lo garçar au sòu», ditz, «coma aquò», ditz, «se coparà li cadenas.» «A ben, vai ben», ditz, «vau faire coma aquò.» Alòrs montèt a la cima dau clochièr, garcèt son aigle en l'èr, e l'aigle, pardí, surament, s'envolèt. Un còp, a Faucon, trobavan que lo clochièr èra pas pro naut. Alòrs, calculavan, lo consèu se reüniguèt, tot aquò, alòrs i aguèt mai còp de gordit que diguèt: «Mès se metiatz de fumièr a l'entorn dau clochièr, e ben, veiriatz», ditz, «que possariá.» «Ò, pas mens, mas assajatz», ditz, «veiretz.» Alòrs aduguèron de carretalhas de fumièr de moton, de fumièr de pola, de lapin, tot çò que trobèron. E alòrs, e ne metèron Ne metèron belèu 5 mèstres d'aut de fumier. Mas aquò vesián ren possar. A l'autre lo degordit, diguèt: «Mas esperatz que plòugue, veiretz, di, vai, di, quand aurà plòugut, di, veiretz que possarà vòste clochier.» Alòrs, mas tot en quò garcent d'aqueli tapàs d'una bòna pluèia, mas quò fumier, pardí, s'entassèt, e alòrs marcava emb una muralha, ve, di, ve, vesètz, di, qu'a possat d'un pan, di, ve, ve, vesètz, di, possa, eh, possa lo fumier. I a bien longtemps d'aquò, mancava de clavèu. Tot d'un còp n'i a un que diguèt: «Mès que ieu, di, me n'arrèsta belèu un quilò, di, mès li vòle un pauc esparnhar.» E l'autre que diguèt: «Mès, di, si li samenaves.» «Ò, as belèu rason. Li vau samenar, vai.» Alòrs, li chetèt, passèt de bigòt, lo rastelèt e samenèt si clavèu. Mas aquò, tot d'un còp que li clavèu sortin pas, alòrs diguèt: «Mès coma vai que sòrton pas?» Alòrs l'autre diguèt: «Mès si anaves a pè nus dedins, belèu que lo veiriás, si sortiriá, o sentiriás belèu.» «As belèu rason, ai, i vau», di. Mas aquò, vaquí quò mossur que quita li soliers, li debàs, e rentra dedins lo samenar. «Ò, diguèt, ça i es, di, ai, li sente, uf, pequeu que m'ai ponigut, ai, sòrton, uf, sòrton, sòrton, li clavèu, ai, son aquí, vai, van venir bèu.» E pièi aquela aussi, i aviá una bèla èrba au clochier, e alòrs tot aquò la remarcavan que l'èrba èra bèla, e se podiá pas anar per la copar. Mas un que diguèt: «Mai tu, ajo pardí lo mème», diguèt, «mès tu qu'as un ase qu'es pas tròp gròs, e ben, poiriam i metre una polilha ailamont, di, e m'aquò lo montar dins ton ase», di. «As belèu rason», ai dit. «Bon, bon, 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 lo vau cercar, mon ase.» Allez, aquel ase qu'arriba. «Ah, ah, ben, es content ton ase, garda-lo, eh, es content d'aguer vist aquela èrba.» Mas aquò meton una còrda a son còl, e vaquí que tira dessús. Ò, is! E que l'ase montava e bota un topirant sus aquela còrda. Ne'n tròbi una brava barja. A, les autres qu'èran bas que tiravan: «Ve si content ton ase», di, ris, bada, bota, ò, que content! Mas aquò tot d'un còp n'arribant davant aquela èrba. Ma foi, la vosguèt pas. Ò, ben, di, pelèu, di, qu'a pas fam. Alòrs descendèron l'ase e un pichaire siguèt mòrt. I aviá una fema a Faucon, au debut qu'i aviá l'electricitat, disiá coma aquò: «Sabe pas coma vai, qu'i a jamai agut tant de fum dins mon ostau. Sabe pas d'onte a deu venir, quò. Belèu que li fiaus son bochats, ne'n sabe ren, ni. E pasmens, i a ren a faire, es coma aquò.» Èra des eleccions municipalas, alòrs res voliá èstre maire a Faucon. Alòrs l'ancian maire diguèt: «Pasmens, ne'n fau un que me remplace, que farà la comuna sens maire? Es obligat qu'i ague quauqu'un.» E alòrs, interrogèron totes li conselhièrs municipaus, ma foi, res diguèt. Alòrs diguèron: «Ben, anam reflechir tota la setmana, mas aquò, dimenge que ven, veirem ce que se passarà.» Alòrs dimenge se reünisson mai. Alòrs dison: «Ben, vaquí, qui serà maire?» «Ah, ieu lo siáu pas, ieu lo siáu pas, ieu lo siáu pas, enfin, ieu vos dise maire.» Alòrs diguèron, n'i aguèt un que diguèt: «Ah, ben, ieu, di, ai trobat la solucion. Voilà», di. «S'anam metre totes long de la muralha que i a davant la glèisa aquí, e anam gitar una poma avau, au camin que davala vers lo cementèri, sai pas monte.» Alòrs diguèron: «Un, deux, trois.» E lancèron la poma. Alòrs correguèron totes. Aquí i aviá un pauc lo gost d'èstre maire, belèu, correguèron totes. Mai au moment monte n'i aguèt un qu'anava agantar la poma, i a la paura femna que donava son poart, que lo li s'escapèt e lo poart mangèt la poma. Alòrs tot aquò cridèt: «Viva Mossur lo Maire!» Oui. Lo metiguèron sus un fauteuil, e alòrs diguèron: «Ben, Mossur lo Maire, de qué fasèm?» Veni qu'au poart. Ma foi, ne'n sachèron pas mai. E pendent 4 ans, lo poart siguèt maire. E ben, un an, aviá bien plogut, alòrs i aguèt una invasion de cocarèlas. E li gents de Faucon èran pas tròp contents, podián pus aguer ni salada, ni ren dins lo jardin, que li cocarèlas manjavan tot. Alòrs s'anèron plànher a Mossur lo Maire, e lo maire diguèt: «Ben, fau reünir un pauc lo consèu, un pauc veire ce que poriam faire per aquò.» Alòrs i aguèt l'adjoint que diguèt: «Ben, i auriá que de partir lo soir amé de fusilhs, e amé aquò, i a un afaire de caça, vese pas d'autre moien qu'aquò. A part de les enterrar vivas, au mieu li tuar, au mens sabèm qu'ansin li aurem.» Alòrs parton totis ensems, n'i aguèt un que diguèt: «Venètz dins mon jardin, es aquí qu'ai lo mai de mau, aquí soi segur de ne'n tuar quauqu'una.» Alòrs, cèrcon que cercaràs, tot en un còp, i aguèt lo maire que sentiguèt que n'i aviá una que montava aicí a sa petrina. Alòrs diguèt: «A moi, di, l'ai aqueste còp!» Pam! Tot aquò i tirèt, e tuguèron son paure maire. A ben, i aviá un novèl archavesque a Avinhon, mas aquò li Fauconièrs diguèron quand même, faudriá faire un cadon a aquel archavesque, mas de qué i portar? Lis uns disián: «Ben, i anam portar un pauc de rasim», lis autres diguèron: «I anam portar de melon», n'i aguèt un que diguèt: «Ben, i anam portar un pauc de mèu.» Ah! Lo darrièr diguèt: «Ieu, sabètz ce que li fariá plaisir? I fau portar un pichòt poart a nòstre archavesque.» «Oui, mas coma faire? Coma ne'n dire?» Alòrs lo maire diguèt: «Ben, ben, fau dire: Bonjorn, monsenhor, monsur l'avesque, vos adusèm un pichòt poart.» E alòrs, tot de lòng dau camin, per pas se trompar, repetèron: «Bonjorn, monsur l'avesque, vos adusèm un pichòt poart.» Quand arribèron a l'evescat, i aguèt un di conselhièrs que diguèt a l'adjoint: «Zo, parla tu, que ben, siás pus sabent que nosautres.» Alòrs rentrèt, l'archavesque li reçaupèt: «Bonjorn, mes amis, siatz bien braves.» «E ben, bonjorn, monsur lo poart, vos adusèm un pichòt avesque.» Jardinièrs diguèron: «Anem promenar un pauc a Aurenja.» Alòrs, quand siguèron avau en dessós de Chablais, diguèron: «Mès siam partits tres, siam pus que dos.» Alòrs, un, dos, un, dos, mès es verai, siam pus que dos. Alòrs, di, compta un pauc, di, tu, un, dos, un, dos, mès aqueu que comptava, se comptava pas eu. Alòrs, un pauc pus bas, rescontrèron un brave òme, e diguèron: «Ò, brave òme, fau nos rendre servici, siam partits tres de Faucon e siam pus que dos.» Sai pas coma, pasmens, siam pus que dos. Alòrs, un pauc pus luènh, i aviá un afaire aquí per la rota qu'èra pas tròp pròpri. E ben, di, cossàs, descendètz, di. Metètz chascun vòstre nas aquí dedins, di, per comptar res i trau. Alòrs, descendiguèron de la jardinièra. Alòrs, meteguèron chascun son nas. Alòrs, un, dos, tres. Ah, la bèla causa que coneissi la chifra, diguèt l'autre.